Lugada ng 60 anyos na lalaki, sinan 26 anyos kaining aking lalaki makalihis na pagsasaksakon kan sarong babayi na may kaninan subuot sa pag-iisip. Alas 5 kasuudmang hapon sa Zone 7, Barangay San Antonio, Milaor, Camarines Sur. Susok sa investigasyon. Mantang nasa gilid tinampo ang padre de pamilya, niranihan ni kan suspect hasta sa magkaigwaning diskusyon na nauli sa pananaksak. Pigbalo man kan aki kaini na pugulan ng suspect, alagad maging siya ang sinaksak man. Maswerte sa nama na dai na puruhan ang mga biktima. Understanding lang po, personal na alitan ng suspect at saka ng victim. Tulos man nadadakop kan kapulisan ng suspect na sarong 70 anyos na babae na kabarangay man sa Nakan Magama. So ay mag-undergo ng psychological evaluation kung talagang nasa lucid interval siya nung nangyari yung krimen or hindi siya nasa lucid interval. Kasi kapag hindi siya nasa lucid interval, wala pong pwede tayong ikaso dyan sa suspect o kaya kung makasuhan man siya, ay maaaring ma-acquit din lang. Pero kung nasa lucid interval siya, pwede pong makasuhan pa din ang suspect at makulong. Nasa kustodiya pa kan Milaor MPS ang suspect na posibleng mahampang sa kasong physical injury. Sa ngunyan, padagos pa ang pigigibong investigasyon kan PNP. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Insinares.